Jesus sien Nomen, amen. Wan jie daut noch nich jeprooft haben, en Jesus sien Nomen bäden, daut noch nich experienced haben, daut noch nich beläft haben, dan rod ekj die too, proow daut mol, because daut es Krauft en Jesus sien Nomen. Un et es goot, von sien Nomen to sinjen un am auntobäden hia vondoag. Vondoag zemorjes dan docht ekj soo, waut kaun ekj junt metdeelen? Waut kaun ekj, waut hab ekj fa een Wuat, waut ekj junt kaun jäwen? Un ekj docht doaräwa, ekj bäd doaräwa un ekj kjrieech een Wuat aun un Gott säd to mie: Fräd. Bloos een Wuat, peace. Un ekj docht soo, what about peace? Daut es Fräd en ons Hoat. Wie sent dankboa, wie haben Gott Dank vondoag, daut wie Fräd en ons Hoat haben. Veleicht fält ons Fräd äwa onse Oabeit, veleicht äwa onse, woo daut reit met daut Jelt, veleicht äwa de Krankheit, waut en ons Hus es. Ooda waut emma daut es, ons fält Fräd. Ooda veleicht es et even, wan wie aun denkjen, waut en dise Omjäajent aunjeit, de Kjrich, waut doa es. Wie nanen daut veleicht eene Scheetarie, oba de Kjrich, waut doa es, om siene Krauft to kjrieen, un daut jeft ons veleicht Angst. Daut es krakjt, waut de Fient well haben, daut wie sellen Angst haben, daut wie nich woaren Fräd haben. Un hee sajcht vondoag to ons: Fräd. Fräd lot ekj met junt gonen. Un Fräd sent, waut wie nich mol vestonen kjennen aus Menschen. De Fräd, waut wie nich vestonen kjennen, hee sajcht, dee woat onse Hoaten un onse Jedanken bewoaren derch Christus Jesus. Un ekj docht soo, you know, wie aus Kjoakj, wie sent jeroopen, om Jesus hia opp dise Ieed sien Licht loten dachen. Un hee säd even selfst, aus hee hia wia to dän Storm, dan säd hee to dän Storm: Fräd. Un de Storm, dee jinkj rauf. Un ekj wudd bloos ons jlikj Moot toospräakjen aus Kjoakj, wan wie von dise Dinja vetalen, von waut doa aunjeit en de Community, woa wie daut nich jrata moaken aus waut daut es. Ons jeit daut veleicht scheen doavon vetalen, ekj hia dit un veleicht jan un veleicht dee Gruppen, wie weeten really selfst nich, waut doa aunjeit, un wie moaken daut jrata aus waut daut es. Gott haft ons jeroopt, om daut wie woaren daut Dol komen, daut doa woat Fräd sennen. Soo vondoag, wua emma jie woaren sennen en dise Wäakj met june Frind toop, siet doa een Licht un lot jun Fräd, dän Fräd, waut Gott junt jejäft haft, bloos derch junt derchdachen, daut doa waut raufbrinjt, doa woat Fräd sennen. Un enne Städ daut wie bloos noch mea doavon räden, mea Angst jeft. Amen. Kjenn wie daut doonen? Lot ons bloos toop stonen aus Kjoakj un daut doonen. Daut wie werkjlich een Licht sennen un Gott sien Fräd rutdachen loten derch ons met de Dinja, waut wie sajen un waut wie doonen. Dän Fräd wensch ekj junt. Dankscheen, Jesus, daut du met ons best. Dankscheen fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast. Wie kjennen no die komen un wie weeten, daut du woascht no dien Wuat. Un daut es een Vespräakjen, waut wie haben. Un du latst ons nich trigj. Dankscheen fa dän Fräd, waut doa äwa ons es, en ons Hoat es. Un maunchmol hab wie soon Fräd, waut wie selfst nich vestonen kjennen, waut Menschen nich vestonen kjennen. Soon Fräd, sajchst du, jefst du ons, un daut froag wie vondoag. Jeff ons dän Fräd, daut dee woat onse Jedanken bewoaren, daut wie woaren de Dinja denkjen, waut doa woat peaceful sennen, waut doa woat frädvoll sennen. Ons Hoat woat sikj frädlich feelen, because du jefst ons dän Fräd. Nich soo aus waut de Welt jäwen deit, ooda waut dee jäwen well. De Welt sajcht, de Welt, du saust dise Dinja doonen un soone Dinja. Daut woat von Stoot to Stoot gonen, oba du jefst ons Fräd. Dankscheen doafäa. Dankscheen fa dän Fräd. Dankscheen fa dän Fräd. Ekj bäd fa jieda eena, waut hia soo nu es, un dee waut fa ons watchen doonen online, daut de Fräd woat äwa jieda eena sennen, vondoag, derch de Wäakj, un daut wie kjennen werkjlich een Licht sennen fa die. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Hey, dankscheen fa metbäden un metsingen. Jie kjennen junt dolsaten. Een jemietlichet Sett nämen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag. Mie freit daut jie sent rutjekomen. Mie freit daut, daut jie de Kjinja, Liera un Volunteers doa doonen. Dankscheen fa daut. Un dankscheen fa june Unjastettunk fa daut. Een Dinkj, waut ekj ieescht haud vejäten to sajen, enne Offering, daut es daut de Kjinja, dee doonen enne Offering Jelt nenndoonen nu groots, disen Sindach un de näakjste Sindach. Un daut Jelt, waut doa toop kjemt, daut well wie brucken, om some Gifts kjeepen fa Vida 180, fa de Kjinja un Vida 180. Un soo een von de Deacons säd to mie, daut daut jinkj no Hecht, de Kosten jinkj no Hecht. Ekj säd, daut es krakjt waut wie wellen. Oba ekj bedank mie bloos to junt Elren, because ekj weet daut Jelt, waut de Kjinja doa jäwen, somehow kjemt daut derch junt. Jie jäwen an daut veleicht fa Oabeit ooda Dinja, waut see doonen. Un soo dankscheen fa daut Unjastetten. Un soo sent een poa Announcements, waut wie äwagonen hia, ver wieda gonen en onse Message, ooda veleicht bloos een Announcement. Eent es, dän 26. November, dan well wie hia eene Danksagunk Fast haben, hia woat Meddach sennen. Un dän Sindach well wie uk een special offering haben, een bät een besondra Opfa jäwen, fa dee waut wellen een bät extra jäwen fa de Tookunft, Dinja waut wie wellen doonen en dise Kjoakj. Soo moakt junt aul reed fa daut. Ekj jleew, fa de näakjste Sindach woa wie some commitment forms haben, wan jie nich nu kjennen jäwen, oba jie sajen, jie wellen veleicht äwa de näakjste some Moonat some amounts jäwen, ooda cantidad jäwen. Wie woaren daut uk oploten fa daut. Soo moakt junt aul een bät reed, denkjt doaräwa, waut Gott to junt rät un waut hee to junt sajcht, woo jie kjennen Gott sien Rikj wieda buen met, soo aus jie jäwen doonen. Vondoag woat Pastor John de latste Message haben, wan Gott, un vondoag es et, wan Gott nich kjemt. Un soo, no de Message, dan woat dit Paket reed sennen met dree CDs doabennen, dee sent 20 Pesos. Un soo, wan jie haben een jemist von dise Message, ooda jie wudden jleichen dise Pakete to kjeepen, toom june Frind jäwen, ooda somebody een Säajen to sennen met daut, kjenn jie lota doonen, no de Service woat dee doa sennen. Daut es sea interessaunt jewast, de Messages waut wie jehieet haben, wan Gott nich heelt un soone Dinja, wua wie väl Froagen maunchmol äwa haben. Ekj hop, daut haft junt Kloaheit jejäft derch dise Messages un daut jie sent bloos jewossen derch daut. Un soo, wan jie wellen, kjenn jie lota kjeepen, dit Package. De näakjste Rieej Messages woat Pastor John uk doonen, un dee heeten En Christus. Un soo, dee fangen näakjste Wäakj, fangen dee aun, soo kjikj wieda wajch fa daut. Pastor John un Lorna, äa elsta Sän, es krank en Canada. Un Lorna, dee fua opp eemol hastich doahan. Jistren fieed Pastor John am no El Paso un see fluach doahan. Soo see es doa vondoag met äa Sän toop, waut doa krank es em Hospital. Soo wie wellen fa an bäden, daut doa woat Heelunk sennen. Un daut see woaren, jo, daut Gott bloos woat en dee Situation doa es, daut to schaufen. Soo, daut soo wiet aun Announcements. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen un een bät gonen Frind bejreessen un Pastor John woat prädjen. Well, daut es wada goot hia met junt en dise, en de Med sennen hia aun dit Jebied. Soo aus aul jesajcht wort, wie haben aul dree Bootschoften hab ekj jerät aun wan Gott. Ekj weet nich, woo jie daut jejleicht haben. Eenjemol jleich wie nich sea Bootschoften to hieren, waut sikj veleicht meist no vespälen hieet. Oba weet jie, daut sent Dinja, waut wie beläwen en ons Läwen. Un wie haben jerät von, wan Gott nich rat. Doa räd ekj von Johanes. Johanes de Deepa, hee saut em Jefenkjnis. Jesus deed Wunda doa rom, oba Johanes wort nich jerat. Am wort omjebrocht. Un wie kjennen nich emma vestonen. Hee wia doch Gott sien utjewälda Mensch, nich? Hee wia von Gott bestemt fa een besondren Zwakj. Oba weet jie waut? Gott erreicht dän Zwakj met am. Un wie räden von, wan Gott nich heelt. Paulus, hee haud groote Wunda en sien Läwen. Un Gott deed jewaultje Dinja derch am. Oba bie eemol en sien ieejnet Läwen säd Gott: "Nä. Miene Jnod rieekjt too fa die." Un soo Gott heelt Paulus nich. Un de Uasoak, waut hee jeft, waut dee, dee es meist onmaklich, nich? Wan wie denkjen, daut Paulus Weet jie, wan Paulus Trubbel haud met groot woaren, ha wie veleicht uk, nich? Un opp eemol dan denkj ekj soo, okay, kunn et sennen, daut Gott some Dinja en mien Läwen nenjedonen haft, waut ekj sea schlajcht lieden kaun, soo to sajen, oba daut halpt mie, opp dise Ieed to bliewen. Daut halpt mie, deemootich sennen. Vondoag woa wie een bät kjikjen, wan Gott nich kjemt. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, wan jie luren motten. Jleich jie to luren? Besonda wan jie een bät bosich sent. Jistren fua wie mol sea hastich no El Paso, wiels miene Fru wull wajchfleajen. Un daut jinkj aula een bät opp de Kaunt, aus et wudd uträakjnen, soo wieda, dan es jieda Buddel, waut bie sieden Wajch steit, daut jeit too langsom, nich? Like, dan woa wie mol fuaz mol foaren. Un ekj weet nich, aus jie noch mol en soone Loag sent, daut nu fält et mol fuaz to moven. Un wie jleichen nich to luren. Un soo, wie setten veleicht irjentwua un luren een Phone Call. Jemaunt woat ons phonen, wie setten meist biem Phonen, daut rinjt nich un rinjt nich un rinjt nich. Un nu phone du mol. Nu well ekj aul mol weeten, wua du best, ooda waut doa passieet. Ooda wie setten bie de Dokta Office, ooda irjentwua biem Dokta un luren. Veleicht lua jie no de Fru ooda Maun, nich Haunt opphäwen, wan jie doonen. Un soo, Jana säd, hee haud de haulwe Tiet von sien befriedet Läwen no siene Fru jeluat. Oba ekj jleew, wie haben äwadräwen. Oba weet jie, wie jleichen nich to luren. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba wan jie een bät een onjeduldja Mensch sent, dan sell jie luren no irjentwaut. Un daut well meist nich schaufen. Un weet jie, wan wie no Gott motten luren, daut es uk schwoa. Un veleicht best du vondoag hia un du luascht no Gott. Un du hast aul lang jebät. Un du hast veleicht uk aul, soo aus Paulus, aul Tieden jebät un jefaust un Gott jeprachat. Oba Gott kjemt nich. Un du luascht noch emma. Un veleicht best mootloos jeworden aul. Veleicht hast aul soo jedocht, waut halpt daut? Like, wan Gott anyway nich kjemt, wuarom wudd ekj noch lenja bäden? Un weetst waut noch eent von de dollste, wudd mau sajen, toom Nerwen es en dit gaunze Dinkj? Daut du weetst, Gott kaun, oba hee deit nich. Wan wie wisten, daut hee nich kunn, dan wudd wie daut vestonen. Like, wan ekj die nich halpen kaun, dan kaust du bäta vestonen, aus wan Gott die nich halpt. Wan wie weeten, hee kaun, oba hee deit nich. Wie weeten, hee kunn komen, oba hee kjemt nich. Du hast jebät. Un du hast Gott jeprachat un es daut Business doch toopjefollen. Du hast jeprachat un jebät un jeluat, daut dien Dad ooda diene Mom ooda dien Maun ooda Fru ooda jemaunt en diene Famielje wudd von dän Kjräft jeheelt woaren. Oba Gott kjeem nich. Un soo daut Bejrafnis es nu aul verbie. Wie luren no Dinja. Hee haft dän Doot nich väajeboagen. Hee haft die nich de Oabeit jejäft, waut du wust. Hee haft die noch nich een Boyfriend, Girlfriend jejäft. Hee haft die noch nich Kjinja jejäft. Wie haben maunchmol soont beläft en de Kjoakj, daut doa eemol een poa Lied wieren, waut nich kunnen Kjinja haben, daut jeft groote Weedoag. Un ekj wudd junt een poa Jeschichten vetalen, interessaunte. Oba ekj jleew, dee horchen, soo ekj woa oppaussen, waut ekj saj. Oba weet jie, wie luren no Gott. Un veleicht best du vondoag hia un du sajchst, ekj lua no Gott. Miene Fru un ekj, wie luren no een sea wichtjet Dinkj en ons Läwen. Nu, mau eemol froag ons, wua es Gott? Like, wuarom deist du dee Dinja? Jistren hauden wie eene interessaunte Jebädserhörunk, oba daut es soon kjlienet Dinkj, daut et meist toom Lachen es. Un wuarom woat Gott nich de groote Dinja beauntwuaden? Wie fuaren jistren no El Paso, soo aus ekj aul säd, un daut jinkj aula bekaunt, aus see wudden reed komen fa dän Jet. Un dan kjikjt ekj hinjawäajes, wua de Grenzen oppjebakjt wieren, un doa woonen daut weinichste wieren, un wullen wie doa foaren. Okay, dan säd et, Zaragoza wia daut weinichste oppjebakjt, un wie jinjen doa han, un krakjt ver wie doa wieren, dan switcht et von 14 Minuten no 34 Minuten. Dan docht ekj soo, okay, dan diat et weens eene Stund. Un soo, dan wort et veleicht komen wie noch reed, veleicht nich. Un dan, aus wie doa ieescht en de Lien wieren, doa wia aul en Juarez nenn oppjebakjt un lang enj. Un dan kjikjt ekj noch eemol, dan säd et 0 Prozent Tiet, ooda doa wia kjeene Tiet, kjeene Luatiet. Un daut wia meist nich dietlich, wan wie motten je doa een bät tolen, toom äwa de Grenzen. Soo, doa wia et lang oppjebakjt, aus wie doa ieescht verbie wieren, wia et gaunz kloa. Twee Foatja ver ons. Mensch, daut jeit scheen, nich? Oba wie bäden, daut ons Sän woat jesunt woaren, daut hee woat Jesus leewen. Un daut es noch nich passieet. Daut es een wiet, wiet jratret Dinkj aus bie de Grenz. Oba weet jie, ekj räd latst aul to junt von, eenjemol merkjt ons daut meist, wan sest wäa kjemt un sajcht, oh, ekj kjrieech een Parking Space bie de Mall un soo wieda, wan ekj bäd, daut sach een bät un soo wieda. Yeah, right. Miene Mame storf aun Kjräft. Un Gott jeft die een Parking Space? Oba weet jie, wie luren. Wie luren no Gott. Un daut es frustrierend eenjemol. Un wan wie bloos mol oprechtich sent, daut es wuarom ekj von dit räd. Nich wäajen mie daut soo scheen jeit von daut Thema räden, oba some von junt, some von ons, wie haben ons eefach aul jeoajat äwa Gott. Nu, ekj weet, daut mott nich jesajcht. Soo sent wie oppjewossen. Wie wudden ons never äwa Gott oajren, na, daut wudden wie. Un weet jie, ennalich doo wie. Oba wie wudden daut nich soo leicht dän Wajch sajen. Oba wie sent frustrieet met Gott. Un soo, hee rat nich, hee heelt nich un hee kjemt nich. Fa janem jo, oba fa mie nich. Un opp eemol dan weet wie nich, nä. Un bie eemol dan denkj ekj, wan Gott nich rat un heelt, ooda kjemft, dan jeft Gott nuscht doarom. Un soo, Gott leeft mie nich. Doa mott waut oajch sennen en mien Läwen. Veleicht es doa Sind en mien Läwen. Un weetst du, wie sent noch een bät oppjetrocken, daut wan dit nich passieet, dan es daut aun die, daut licht aun die. Du, irjentwaut es doa passieet. Daut es wuarom daut fa die nich schauft. Oba weetst du, doa es nich emma waut passieet. Eenjemol sent wie soo dicht toop met Gott aus wie kjennen. Paulus, doa wia nuscht jäajen am, doa wia nuscht jäajen Johanes dän Deepa. Dee wieren gaunz met Gott toop. See leewden Gott, see hauden fa Gott jeschauft un Paulus schauft wieda. Oba dan eemol dan wia doa nich Heelunk. Un daut wia nich, wan Gott nich waut doarom jeef. Oba Gott haud een väl jratren Plon. Un weetst du, wan wie, ekj docht dise Wäakj soo, wan wie mol kunnen eene haulwe Stund en de Eewichkjeit läwen, dan wudden wie veleicht bie eemol gaunz okay sennen met daut Dinja, waut hia passieren. Paulus sajcht opp eene Städ, hee haft Dinja jeseenen, jehieet, waut hee nich mol nu sajen kaun. Hee es nich mol erlaubt, daut to schriewen. Un weetst du, wan wie bloos fa dise Welt denkjen, dan woa wie oppjäwen. Dan woa wie vezoagen. Dan woa wie soo denkjen, okay, daut halpt nuscht. Like, Gott sajcht, hee woat mie raden, hee woat mie heelen, hee woat komen fa mie, oba hee kjemt nich. Un weetst du, wan du fa dise Ieed bloos läfst, dan woascht frustrieet woaren. Dan woa wie mootloos woaren, dan woa wie oppjäwen. Oba Gott es een Gott, waut heelt. Un weetst du, hee kjemt emma. Wie kjennen sajen, hee rat emma, hee heelt emma un hee kjemt emma. Oba wie motten daut rajcht vestonen. Opp dise Welt deit hee nich. Daut, waut fa dise Welt aunbelangt, daut doa mott wie sajen, hee rat eenjemol nich un hee heelt eenjemol nich, hee kjemt eenjemol nich. Oba wan du Gott sien Kjint best, es ons de gaunze Himmel, de Harlichkjeit, aules, waut Jesus haft un waut am jehieet, daut es die vesproaken en Christus. Ekj wensch, jie wudden de näakjste twee Sindach trigjkomen, wie wellen von daut Thema räden. Daut es mien bastet Thema toom von prädjen. Wäa wie sent en Christus. Oba doa mank, wäa wie sent en Christus un aul dee Dinja, waut ons jejäft woat, dan es et doch noch daut opp dise Welt es et nich emma fein. Un soo Johanes woat nich jerat, oba Gott erreicht sien Ziel met Johanes. Paulus woat nich jeheelt, oba Gott erreicht sien Ziel met Paulus. Lazarus woat nich vom Doot oppjewakjt, I mean, Lazarus woat nich jeheelt, Jesus kjeem nich fa am aun Tiet, oba Gott erreicht sien Ziel met am. Un weetst du, daut es de Froag bie ons. Woat Gott sien Ziel erreichen met mie? Ooda woa ekj oppjäwen? Woa ekj mootloos woaren? Woa ekj daut aula fuat haben? Daut es de Froag fa ons foaken. Un soo, wie wellen vondoag een poa Dinja kjikjen. Een Dinkj es, met Gott es eene Luatiet niemols eene vespälte Tiet. Met Gott es eene Luatiet niemols eene vespälte Tiet. Un soo, wie woaren daut vondoag seenen. Weetst du, wan wie luren un denkjen, Gott veliest never, kjenn wie sajen. Daut es een Leet, ekj docht aul eemol, wie wudden daut hia spälen, oba haud aundasch entschloten. Oba wan jie mol wellen een Leet horchen, daut es een Leet, kjenn jie aun YouTube finjen, soo wieda, Four Days Late heet daut, Vea Doag lot, daut es jeschräwen krakjt von dit Thema. Un soo, daut es een Leet, daut es een scheenet Leet, oba daut haft uk sea wichtje Wieed doabennen. Un soo, fa Gott es eene Luatiet niemols eene vespälte Tiet. Un soo vondoag well wie een bät kjikjen, wan Gott nich kjemt. Un hia hab wie de Jeschicht von Lazarus. Lazarus un Martha un Mary, dree Jeschwista. Wie weeten nich, aus de Elren hauden ooda nich. Wie weeten bloos, dise dree, dee wonden en Betanien, dicht bie Jerusalem, Jesus siene Frind. Wie finjen, daut Jesus kjemt doa, Martha lot am aun to Meddach. Un soo hee jeit doa han, un doa hab wie de Jeschicht von woo Maria, see sett bie siene Feet, Martha, see schauft. Daut es een bät soo some von ons, nich? Some von ons jlikjen dolla horchen, aundre dolla schaufen. Soo wieren dise Sestren. Oba see wieren Jesus siene Frind. See wieren Jesus siene baste Frind. Wie finjen soogoa, daut en de latste Wäakj, waut Jesus läwd opp dise Ieed, dan wia hee bie an. Un de Bibel sajcht emma wada, hee jinkj von Betanien no Jerusalem, dan deed hee doa wesse Dinja un jinkj wada trigj to Nacht. Un soo, ekj jleew, hee wia doa bie Lazarus, daut wia dan no de Auferstehung, oba hee wia doa un daut wieren siene Frind. Un soo, hia sent dise dree Frind, dee leewen Jesus. Dee jlikjen daut, wan Jesus no Jerusalem kjemt. See jlikjen daut, wan Jesus en de Jäajent es, dan kaun hee bie an sennen. Some von junt haben veleicht Frind, waut jie jlikjen, wan dee no Mexiko komen von Kanada, dan sellen dee bie junt to Nacht sennen. Jie wellen dee doa han, jie wellen dee Äten jäwen, jie wellen dee een Bad jäwen. Soo wieren dise dree Jeschwista. Un soo, see wullen Jesus een Bad jäwen. Oba nu sajcht et, daut Lazarus wort krank. Un weet jie, daut es gaunz selfstvestentlich to weeten ooda to jleewen, daut dise Sestren dochten soo, Jesus heelt aulahaunt framde Menschen. Even Reema, reemische Soldoten, äare Kjnajchts un soo wieda, äare Oabeida. Un soo, dee woat gaunz sien basta Frint, I mean, daut es nich mol eene Froag. Un soo, daut fangt ons dit aun. Lazarus von Bethanien, een Darp von Maria un Martha, wua Maria un Martha wonden, lach krank. Un soo Lazarus lach krank, un soo see schekjten Norecht no Jesus, doawäajen schekjten de Sestren Jesus de Norecht: Herr, moak junt, woo see dän nanen, nich mol bie Nomen. Dee, dän du goot best, es krank. Un soo dise Sestren, dee han kjeen Twiewel, daut Jesus woat aules lijen loten un hee woat komen Lazarus heelen, wiels hee heelt jo aul de aundre Menschen, soogoa even nich Juden, Reema un soo wieda, Heiden, kjenn wie sajen, hee heelt dee un sien basta Frint. I mean, wan du wurscht Kranke foaren besieekjen, aulahaunt framde Kranke foaren besieekjen, Menschen, waut äwahaupt nuscht met die to doonen han, soo to sajen, dee komen nich mol no diene Kjoakj, oba dee foascht du besieekjen, un dien basta Frint enne Kjoakj licht en Cuauhtémoc krank, wurscht du doa nich hanfoaren? Un daut es selfstvestentlich, daut dise Sestren soo dochten, daut Jesus, dee woat gaunz secha komen, dee woat aules lijen loten, un Jesus woat fuaz wada häakomen. Wie weeten nich jeneiw, wua Jesus wia, some Schreftjelieede jleewen, hee wia veleicht een Dach, Dach un haulf wajch von Jerusalem. Oba waut emma daut wia, to dee Tiet wia et nich gaunz soo leicht reisen aus vondoag. Oba Jesus woat komen. Un soo see schekjen Norecht. Un dan fangt daut Luren aun. Ekj wunda, aus Jesus daut nu aul weet. Ekj wunda, aus dee, like, see han een junga Maun jeschekjt, well ons bloos mol some Dinja dietlich moaken. De Bibel sajcht ons nich aules. Oba see han een junga Maun jeschekjt, waut sea rannen kaun. Dee saul mol sea sikj spooden, mol doa han, soona waut nich fuaz meed es, aus ekj un soo wieda. Like, dee han nich dän Groospapa jeschekjt, see han een jungen Guy jeschekjt. Un soo, dee saul Jesus sajen: "Weetst du, Lazarus es krank un daut woat oaja." Un soo, see wundren, weet hee daut nu aul? Mie denkjt, aus ekj een nata Jung wia, dan wull wäa no ons komen un dan saut wie biem Fensta. Un jieda Licht, waut doa kjeem, woat et dee nu sennen, woat et dee nu sennen. Kjenn jie dise Sestren väastalen? Lazarus woat kranka. Ekj wunda, aus hee nu aul woat komen. See jinjen kjikjen. Un weet jie, see wonen doa en Betanien, wan jie doa mol jewast sent, daut Launt. Von doa no Jericho jeit et sea boajauf, un doa sent aulahaunt Boaj un soo wieda. Un jieda Mensch, waut doa äwa kjeem, es daut dee nu, oh, nä, es bloos wada de Malkjfiera. Un dan kjemt noch wada sest wäa, es et, oh, es bloos de Postmaun. Un weet jie, soo jinkj et dän Dach äwa. En de Nacht äwa. En dän näakjsten Dach äwa. Un Lazarus wort kranka. Un dee wort schwaka. Un de Juden kjeemen mol äwa däm besieekjen, un doa wieren Menschen rom daut Hus, un dee fuschelden bloos eena dän aundren, like, woo es et met Lazarus? Like, mie denkjt, un aus ekj, ekj weet nich, woo oolt ekj sie, wia 14, 13, 14 Joa veleicht, wia miene Grootmama sea krank. Un dan denkjt mie noch sea goot, woo wie doa oppem Hoff rom sauten un rom stunden un aule, kjeena wuag sikj meist to räden, wie fuschelden meist bloos, like, un dan äwa däm kjeem mien Onkel rut un säd: "Nu jleew ekj, dee wajch." Miene Grootmama, dee läwd noch, wia opp un dee läwd noch mearere Joa no däm. Oba ekj weet daut Jefeel. Wan wie wua rom sauten un wie luren no dän Doot un wie luren no eene jewesse Persoon. Un eenjemol feelt sikj et meist, daut eene Persoon, dee stoaft nich, wan een jewessa Mensch, dee saul noch komen. Daut es meist, aus dee es läwen jebläwen, waut dee een jewessa Mensch doa wia, waut dee met wäm räden kaun, oba eemol dan kaun dee relaxen, dan kaun dee stoawen. Un soo Lazarus, dee henjt doa noch soo, kjenn wie sajen, met een dennen Baunt. Un de Sestren, dee gonen emma wada, goot mol kjikjen, kjemt hee nu aul, es hee nu aul meist hia, ooda es bloos wada sest wäa. Un luren. Lazarus woat schwaka. Ieeschte Dach, tweede Dach. Sien basta Frint. Dee woat for sure noch komen. Wan nich, dee woat noch komen. Martha un Maria, dee woat noch komen. Dee jeft nich opp. Opp eemol es Lazarus wajch. Un weet jie, de Sestren äare Welt fault toop. To dee Tiet, eene Fru wia aun een Maun jebungen, väl dolla aus vondoag. Eene Fru hunk, like, äa Woolsennen, ooda äa Läwen soogoa, daut haud to doonen met Mana un soo wieda. Un soo nu wia de Brooda, de Brootvedeena, kjenn wie sajen, dee waut de Sestren unjahoolt, dee waut de Sestren soo to sajen Schutz jeef un soo wieda, dee wia wajch. Un Jesus wia nich jekomen. Un soo de Sestren hauden de Nacht äwa biem Bad jesäten, wie kjennen ons väastalen, dee wieren meed. Un Jesus kjemt nich. Un weet jie, wan wie opp dise Städ aunkomen en ons Läwen, dan opp eemol fangen wie aun to haundlen met Gott. Wie sajen, we bargain with God, nich? Like, kjikj mol, Gott, ekj sie de Prädja doa bie Lebenswasser. Kjikj mol, ekj schauf enne Kjinjakjoakj. Doo jie never soo daut? Ekj wudd daut uk nich toostonen. Oba weet jie, wie sent soo daut aus Menschen. Dan fangen wie aun met, daut meist, wie fangen Gott aun to erinnern, waut fa feine Menschen wie sent un woo väl Goodet wie aul jedonen haben. Un weet jie, dise Sestren, see hauden, wie haben Jesus doch Äten jejäft. Wie haben, I mean, emma haud hee bie ons em Bad. Emma muak ekj daut scheenste Äten, säd Martha un soo wieda. Un nu woat hee nich komen. Lazarus wia sien basta Frint. Like, sent wie soone schlajchte Menschen? Daut Jesus soo weinich Droom jeft om ons? Weet jie, Lied, some von junt sent hia. Ooda jie sent hia jewast. Un jie wundren, wuarom es Gott nich jekomen? Veleicht bäd jie vondoag noch, veleicht lu jie, veleicht kjenn jie vondoag aul vestonen, some Dinja, waut jie to Joa nich kunnen. Veleicht sett jie noch emma met Froagen un jie wundren, wuasoo. Un soo dise Sestren, wie kjennen ons väastalen, äare Welt fault toop. Dän, waut Jesus leeft, dee wia nich jekomen. Un weet jie, waut et sajcht? Väle Juden wieren jekomen. Dan sajcht et, eenje von an säden, kunn dee, daut meent Jesus, äa basta Frint, kunn dee, dee dän Blinjen de Uagen opmuak, nich waut jedonen haben, daut dis Maun nich jestorwen wia? Weet jie, waut de Auntwuat wia? Jo, dee kunn. Oba hee deed nich. Un weet jie, dit es, wua wie sent, Jeschwista. Kunn dee Gott, waut Schepfa von Himmel un Ieed, kunn dee, waut rein aules jemoakt haft, kunn dee, waut janem een parking space jeft, nich miene Mame heelen? Waut am Läwenstiet jedeent haft, waut Läwenstiet haft de Kjoakj jedeent un haft Gott jedeent opp veschiedne Wäaj, ooda mien Voda, ooda wäa emma daut es. Oba weet jie, wie haben Gott jedeent un wie wieren Gott sien basta Frint. Kunn dee, waut dise Welt jemoakt haft, von dee, waut aules kaun, un dee, waut doa sajcht, daut wan Gott fa die es, dan kaun doa nuscht jäajen die sennen. Ekj laus daut vondoag doa enne Jebädsstund. Un weet jie, daut es interessaunt, waut Paulus sajcht em Reemabreef. Hee sajcht, hey, wan Gott fa die es, kaun nuscht jäajen die sennen. Weetst du, daut es goanich soo. Soo denkj wie, because doa sent väle Dinja jäajen ons. Kjräft es jäajen ons, Menschen sent jäajen ons, dise Welt es jäajen ons. Un soo, waut well daut sajen? Un doaromm saj ekj junt, Jeschwista, wan jie fa dise Welt auleen läwen, dan woa jie junt sea teschen. Ekj wensch, ekj durf daut nich dän Wajch sajen, oba doa sent bloos eefach Dinja en ons Läwen, wua wie dan eemol bat doa komen, kunn nich dee, waut de Welt jemoakt haft, dit uk noch vebäden? Un de Auntwuat es gaunz jewess, kunn. Oba hee deed nich. Hee deed nich. Un soo Lazarus wia jestorwen. Weet jie, dan felt ons daut een bät schwoa. Oba dan es doa noch een Dinkj, waut wie hia seenen, daut es, daut Gott siene Luatiet leit no Gott siene Harlichkjeit. Gott siene Luatiet es niemols eene vespälte Tiet. Oba daut es noch een aundret Dinkj. Gott siene Luatiet leit no siene Harlichkjeit. Un weet jie, hia es eene Froag fa aule von ons. Es daut wichtja, daut du jeheelt woascht, aus daut Gott veharlicht woat? Es daut wichtja, daut hee woat Lazarus heelen, enne Städ daut hee woat veharlicht woaren? Na, de Sestren hia, dee kunnen daut nich aule seenen. Oba dit leit no siene Veharlichunk. Dit es, waut Jesus sajcht, aus hee de Norecht kjricht. Aus Jesus daut hieed, daut Lazarus krank wia, säd hee, de Krankheit es nich toom Doot. Jo, right. De Krankheit es nich toom Doot, daut es doatoo, daut Gott veharlicht woat. Un daut doa. Ekj weet nich, woo jie sent. Miene Fru un ekj, wie sent twee sea veschiedne Menschen. Miene Fru es soo jesonnen, daut wan doa bie eemol wäa krank es, dan fuaz doahan foaren. Ekj sie soon Mensch, wua wie ieescht mol een poa Doag luren. Doa woat eena wäa sest wäa sennen. Ooda wan wäa jestorwen es, miene Fru foat fuaz doahan. Ekj nich. Veschiedne Perseenlichkjeiten. Veleicht es Jesus bloos bleed, nich? Twee Doag doa bliewen. No, hee haud een Plon. Hee bleef doa twee Doag. Daut sajcht, doa wieren väl Juden no Martha un Maria jekomen. Eene Persoon, wua see no luaden. De eene Persoon, waut doa waut met doonen kunn, dee wia doa nich. Who cares, woo väl Menschen doa komen besieekjen? De eene Persoon es nich jekomen. Wäa jeft waut drom, aus gaunz Jerusalem hia es? Oba Jesus kjeem nich. Un hee säd de Wieed, un hee säd de Wieed nich toom Doot, oba hee es nich jekomen. Dan mott eemol aun hia froagen. Aus Jesus doahan kjeem, haud Lazarus aul vea Doag em Grauf jeläajen. Kjenn jie junt dee vea Doag väastalen? Täuschunk, Weedoag, Brooda jestorwen, like dee Weedoag, waut daut brinjt, un dan noch eene groote Täuschunk. Un veleicht wieren doa noch Juden, waut Jesus nich soo goot lieden kunnen, un dan säden see noch, oh, daut docht wie ons soo, like, daut wia bloos een, like, dän Jesus, daut jie dän äwahaupt nofoljen deeden, waut docht jie anyway? Wie weeten nich, waut doa aula väajinkj, oba wie weeten en ons Läwen, woo daut leicht ons daut jäwen. Oh jo, weetst, wan du nich wieescht no dee Kjoakj jefoaren, ooda wan du nich daut haudst jedonen, veleicht wia daut dan nich. Daut es, woo wie Menschen foaken sent. Un soo, opp eemol hastich no vea Doag kjemt de Norecht, nu es et Werkj, nu es et nich de Malfiera, nu es et nich de Postmaun, nu es et Jesus. Fuaz aus Martha hieed, un weet jie, Martha es dee, waut emma schauft, see es dee, waut doa, wie wudden sajen, see es een bät feisty, ooda, like, see es een bät dee, waut doa, jo, nu woa wie mol doonen. Fuaz aus Martha hieed, daut Jesus kjeem, jinkj see am entjäajen, Maria oba bleef tus. Veleicht wia Maria een bät beleidicht, Maria wia een bät fienfeelja, kjenn wie sajen. See wia dee, waut bie Jesus siene Feet saut un am horcht. Martha wia dee, dee mol de Haunt aum Woakj lajd, nu woa wie mol, nu woa wie mol. Un soo see jeit no Jesus un see sajcht: "Herr, wan du wieescht hia jewast, wia mien Brooda nich jestorwen. Weetst uk waut? Du kaust doa waut met doonen, du deetst nich, daut es really diene Schult. Wan du wieescht hia jewast, dan wia Lazarus noch läwendich. Wan du wieescht hia jewast, wia miene Mame nich jestorwen. Wan du wieescht hia jewast, dan wia dit nich passieet. Gott, wan du mie leefst, dan wia dit nich jeworden. Wan du wieescht hia jewast, dan wia dit nich passieet." Weetst uk waut, Jesus? Daut es actually diene Schult. Un weet jie, Lied, väle Menschen beschuldjen Gott fa Dinja, krakjt soo aus dit. Gott haud kunt, oba hee deed nich. Un weetst, jewesse Moten es et soo. Hee haud kunt. Hee haud kunt doa sennen. Oba hee kjeem nich. Oba, un weet jie, Lied, dit Oba, daut mott en ons Läwen bliewen. Krakjt nu waut de Täuschunk es. Krakjt nu woo sea du die aun Gott jetäuscht hast, ooda woo sea du jleefst, Gott es nich fa die jekomen, ooda woo sea Dinja nich soo jeschauft haben aus du dochst, ooda veleicht die wäa vespruak, ooda waut emma et es, oba. Martha sajcht, wan du wieescht hia jewast, wia mien Brooda nich jestorwen, oba ekj woa die en aul dise Weedoag, en aul miene Täuschen, en aul dise Dinja, ekj woa die doano vetruen. Oba ekj weet uk noch, om waut du Gott froagen deist, woat Gott die jäwen. Martha docht hia nich, daut Jesus wudd am vom Doot oppwakjen, wiels waut, daut finj wie lota en de Vetal, wie woaren et nich aula äwagonen. Oba see sajcht, ekj weet, daut du best Gott. Un weet jie, wan wie dise Täuschung en ons Läwen haben, un Gott es nich jekomen, soo aus wie dochten, hee wudd. Es dit oba, kjenn wie dan noch sajen, weetst uk waut, Gott, ekj kaun die nich vestonen, ekj weet nich, wuarom dit passieet, I mean, dit es mien Läwen, dreit un soo wieda, daut es eene groote Täuschung. Oba I trust you. Ekj vetru die. Ekj kaun die nich vestonen, oba ekj vetru die. Kjenn wie daut to Gott sajen? Ekj vetru die. Kjenn wie sajen, weetst uk waut, mien Läwen moakt nu groots nich Senn. Daut es Krankheit en de Famielje, ooda waut emma, ooda ekj sie bankrutt jegonen, weetst du, daut kjennen väle Dinja sennen. Oba ekj woa die vetruen. Ekj weet daut, du best noch emma Gott. Ekj weet daut, du best in control. Ekj weet daut, du hast ne Eewichkjeit. Oba ekj woa die vetruen. Un soo ekj well ons dit aun Hoat lajen. Woa wie nich oppjäwen. Veleicht sent wie financially in Trubbel. Ooda en ons befriedet Läwen. Ooda wie haben aul soo jebät un jefaust, aul soo wieda. Un daut schient soo, daut es kjeene Endanis. Ooda veleicht met onse Kjinja. Ooda aundre Dinja en ons Läwen. Gott es nich jekomen. Daut feelt sikj soo, Gott, daut feelt sikj de Jebäda, dee David un aum Bän aun, komen dee wada trigj. Un Gott es nich jekomen. Un weet jie, wie weeten de Jeschicht von Lazarus, ekj woa daut hia een bät kort moaken, oba Lazarus, dee wort wada trigjjebrocht en dit Läwen aun, un soo wieda. Daut wia nich eene Auferstehung, daut sell jie aula soo kloa haben. Daut wia bloos trigj en dit Läwen aun. Eene Auferstehung es, wan wie oppstonen met een nieen Kjarpa, soo aus Jesus oppjestonen es. Daut es eene Auferstehung. Lazarus stunt nich soo doa opp. Lazarus wort trigjjebrocht. Een Maun säd, weetst, Lazarus, dee aut aul met Abraham, dee aut aul Steak met Abraham, Isaak un Jakob. Dan must hee trigj häakomen. Kjenn jie junt väastalen? Oajchste Erfoarunk. Nu, oba wan wie aun denkjen, daut wie sent aul en Eewichkjeit, wäa well trigj hia han, nich? Oba Lazarus wort trigj häajebrocht, wan Gott sull veharlicht woaren, Jesus sull veharlicht woaren, ver hee aum Kjriez jinkj. Gott haft nich aule Menschen trigjjebrocht, waut doa jestorwen sent un soo wieda. Un soo, Gott siene Luatiet es niemols eene vespälte Tiet. Woa wie daut en Denkj hoolen. Un Gott siene Luatiet leit no Gott siene Harlichkjeit. Woa wie daut uk em Denkj hoolen. Daut es sea wichtich. Un soo see vetalen hia noch wieda. Martha un Jesus, wie woaren daut loten. Jesus wajcht am opp. Oba Gott siene Luatiet es nich eene vespälte Tiet. Gott haft een Plon, hee woat sikj doamet weeten, woa wie am vetruen, woa wie sajen, Oba, ekj woa die doano vetruen. Gott siene Luatiet leit no Gott siene Harlichkjeit. Ekj well die noch een Dinkj sajen. Wan Gott emma diene Erwartungen erfelt, kunn hee never mea doonen aus diene Erwartungen. Wan Gott emma diene Erwartungen erfelt, kunn hee never mea doonen aus diene Erwartungen. Wan Gott de Sestren äare Erwartung haud erfelt un Lazarus jeheelt, haud hee dän never kunt von Doot trigjbrinjen. Vea Doag doot. Un weet jie, vea Doag doot to dee Tiet, daut meent, nu es et gaunz derch. Nu es de Seel un aules es wajch. Vea Doag, daut wia daut Enj. De Juden hauden een bät Gloowen, daut fa een poa Doag wia de Seel doa noch soo rom, un dan wia doa veleicht noch eene Mäajlichkjeit. Oba nu vea Doag nich. Un daut es jlikj, wua Jesus vea Doag luad. Oba weet jie, Dinja en dit Läwen sent nich emma soo aus wie wudden jleichen. Oba eemol setst veleicht em Jefenkjnis un Gott woat daut loten, daut see die aufkoppen. Krakjt nu, woo sea diene Fru bät, ooda dien Maun, ooda diene Kjinja, ooda de Kjoakj. Un wie weeten nich, woo wie sent. Veleicht hast du eene Krankheit, veleicht best du vondoag krank un Gott haft die noch nich jeheelt, ooda du weetst wäm en dien Läwen, waut nich jeheelt es, dee es veleicht kort jestorwen, ooda du weetst jemaunt, waut vondoag aum Stoawbad licht un de gaunze Kjoakj bät un väle Christen bäden un daut felt sikj soo, doa es kjeene Heilunk. Un veleicht best du en Trubbel en dien Läwen, ooda du best irjentwua faust, ooda du luascht, Gott saul mol derchkomen fa die, ooda doa saul mol waut passieren, doa saul mol eene Endanis sennen, oba Gott kjemt nich. Oba ekj woa die vetruen. Kjenn wie daut sajen? Woa wie oppstonen? Woa wie onse Täuschungen, waut wie haben, onse Weedoag, ons, waut emma doa es, wua wie ons veleicht uk met Gott een bät jetäuscht feelen un soo wieda, woa wie daut bloos nom Kjriez brinjen. Un woa wie sajen, weetst du, Gott, ekj weet, du best jrata aus ekj, du best eewich Gott, du sitst daut gaunze Bilt. Un ekj kaun vondoag nich vestonen, ekj sie vondoag jetäuscht en die, ekj docht, du wurscht dit doonen, mie vespruak wäa du wurscht, un ekj docht, de Bibel vespruak mie daut Wuat. Ekj docht, du sätst, et wia nich toom Doot, nu es et doch. Un ekj weet mie doa nich met. Woa wie daut no Gott jäwen? Woa wie am bloos froagen, Herr, wurscht du mie halpen, daut ekj, daut mien Oba nich woa velieren? Himmlischa Voda, wie kjennen nich emma vestonen dise Welt, wua de Dinja soo sent, aus dee sent. Un Herr, wie läwen aula met Weedoag. Un dan läsen wie Varschen en de Bibel, Herr, eenjemol waut doa sajen, daut wan wie en Jesus sienen Nomen bäden, dan woat et passieren. Un wie haben jeprachat en Jesus sienen Nomen, un daut schient soo, daut es nuscht jeworden. Oba eemol jeit ons daut een bät aus de Sestren. Wan du wieescht hia jewast, dan wia et nich passieet. Un Herr, eenjemol täuschen wie ons met die. Oba halp ons to vestonen, daut du best Gott, du best de Schepfa. Un wan wie daut nich vestonen kjennen, dan es doa een reason fa waut du hast, waut wie veleicht nich haben. Halp ons aun to denkjen, Herr, daut du best jrata. Halp ons nich ons Oba to velieren, wan de Dinja en dit Läwen nich rajcht schaufen. Dankscheen fa diene Leew fa ons. Dankscheen, daut du ons goot best. Du hast ons jerat. Du hast ons dien Jeist jejäft. Halp ons aun to denkjen, daut wie sent bestemt fa de Eewichkjeit un nich fa hia. Jesus sien Nomen.